grabando. El vídeo más random de mi vida, ¿eh? Et la Ferrari qui passe plus vite tout le temps. El Porsche está bien. El Porsche mola, pero el Cadillac es una locura. Es una locura. Este es el Alpine. El Alpine es una F2 Aston. Es el mejor. Es el mejor. Mejor sonido de toda Le Mans. Me encanta.